Wel, y cwestiwn ydy pwy fydd y cyneifiwr gorau Cymru, pencampwr Cymru yn y gwelleiddia am eleni. Mae o'n mynd i fod yn un o'r 6 sydd yn cystadlu'n erbyn i gilydd y fan hyn. Mae unau'n mynd i fod yn Rhydian Evans o Dalybont ar stondin 1, neu Elfedwyn Jackson, y pencampwr presennol ar 2, neu i gymar yng Ngharfan Cymru, Rheinald Hughes ar 3, neu Clive Hamer sy'n mynd i fewn am i Bimed Dafad rwan ar 6 ynta'n treulio llawer iawn o amser yn cnifio gyda gwellau draw yr holl ffordd, hanner ffordd ar draws y byd yn ynysoedd y Falklands, neu mae'n mynd i fod yn Adrian Davies, y bachgen lleol o fan hyn yn ardal Llangamarch, neu yn y pen draw na ar stondin 6 mi fydd o'n Gareth Owen Cwncloch. Un o'r rhain sy'n mynd i fod yn bencampwr cnifio gwella Cymru. Fawr iawn o amser ar ôl wan mi fydden nhw'n cnifio 6 o ddefed a'r defed yn un, defed Cymraeg y tro yma, lawr a Elfed Jackson ac i mewn a fo i'r gorlan ar gyfer ddafad ola iddo fynta dechrau lawr y goes na fydd i rwan. Mae wedi newid gwella unwaith yn barod. Mae'r awch wedi mynd ar y gwella cyntaf. Dyma ni olwg ar Adrian Davies fan hyn yn cnifio yn brofiadol yn llyfn dros ben ar stondin rhif 5 y fanna. Wedyn rownd â ni nôl i'r bachgen ifanc yma o Dalybont y fan hyn sydd wedi dod i'r amlwg yn fwy a mwy dros y blynyddoedd dwytha y maes yr cnifio gwella, dydy gwir, achos mae'n adnabyddus fel bachgen sydd yn gwneud miloedd gyda'r peiriant, ond mae diddordeb mawr yn y cnifio'n gyffredinol yn y teulu, ac mae o rwan yn canolbwyntio, swn i'n dweud, dipyn ar gneifio gyda gwella, ac mae o miwreinio i grefft yn sicr. Sbiwch ar y ffordd mae o'n tacluso rownd y goes na. Pwy sy'n genon ni fan hyn nwan, swn i'n meddwl bod ni o gwmpas Rheinald Hughes yma hyn sy'n ar fi'n gorffen. O, Rheinald i mewn am un arall na, yn fan hyn, da ni'n sbio ar Gareth Owen, swn i'n dweud, nôl golwg sy'n y rhes fawr. Ie, mae o ar fi'n gorffan y ddafad yma, oes gen fo un ar ôl yn y gorlan eto, cyn mynd ati i orffen y ddwetha, ie, lawr â hi, nôl â ni i'r fachgan ifanc o Dalybont fan hyn, Rhydian Evans, y teulu i gyd yn gwylio yn y gynulleidfa, ar 5 wedyn, da ni'n mynd yn ôl â ni wedyn, i weld Adrian Davies, y bachgan o Llangamarch, cefnogaeth leol gri iddo fo. Mae'r busnes cnifio yma efo gwella yn boblogaidd iawn wedi mynd erbyn hyn, a mae o'n tyfu, dydy gwir. Mae yna garfan gre o gefnogwyr i'r gwahanol gneifwyr allan yn y gynulleidfa. Dwi'n mynd i gweld i mor llawn â hyn ar y dydd llun, a mae'r cynnwr sydd i ddod, wrth gwrs, yn holl bwysig, ond mae'r diddordeb yn gyffredinol yn nghanolfan gneifio Meirion yn cynyddu o flwyddyn i flwyddyn. Mae yna rhywbeth mor weledol, a mae pethau'n digwydd ar y llwyfan yma trwy'r amser. Be sy'n digwydd ar hyn o bryd ydy bod Elfedwyn Jackson ar fi'n gorffen y ddafad ddiwetha, y 6ed dafad iddo fo i cneifio. Ydy hynny ddim yn mynd i olygu mae fo fydd pencampwr Cymru o reidrwydd, ond yn sicr mae o mewn safle gref wrth bwyso'r botwm coch na i gadw y teitl sydd yn ei bechnogaeth o ar hyn o bryd.